Wagi, nniɣ-d ad d-ɛawdeɣ, wagi d tajmilt i xedmeɣ i tmeṭṭut-iw n lweqt akkenni, nettnaɣ nekk yid-s, anwa yesɛan lḥeqq. Ihi, nettat teqqar sɛiɣ lḥeqq, nekk qqareɣ-as ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Kul yiwen yesseḍlam wayeḍ. Alors nniɣ-as lḥeqq n tmeṭṭut. Anwa i ilaq ad t-nesseḍlem? I wakken ad t-nessendem ar ṣṣwab ad d-iwafeq. Ur neḥṣi anwa i d lfahem. Annect i nebɣu neɛlem, yak nugad ama neɛreq. Tameṭṭut tenna-k yelzem aḥric-iw i yi-d-tefkem, ad cbuɣ argaz di lḥeqq. Am nekk am urgaz kifkif. Ur yelli gar-aɣ lḥif, ad xedmeɣ ayen ara yexdem. D ayen ɛyiɣ i lɛic n ssif, aṭas ay qqleɣ ɣer rrif, awal-iw yezga d ilem. Ṣebreɣ i mkul aɣilif, ma d ass-a yekfa bessif, muḥal yiwen ay iḥeṛṛem. Muḥal ay iḥeṛṛem kra. Sɛiɣ lḥeqq di lhedṛa, akken ttekkiɣ di lebni. Ur d-teqqim am zik tuffra, reggleɣ terra-yi tmara, ama ḥedd ay d-iwali. D ayen ṭṭlam yekfa tura, nekk d urgaz nemsawa, yid-s ad dduɣ ɛinani. Argaz yenna yewhem. Tameṭṭut mi ara tettezzem, ulac win i s-ikksen lḥeqq-is. Teqqar ṛwiɣ cceṛ d lhemm, i d-nnaɣ ur iwulem. Yak nɛac ɣef yiwen idis, s lḥerma ay tessusem. Zik-nni nnif d isem, deg umaḍal yesɛa lqedr-is. Yella nnif, zik d ṣṣrima, swayes i neẓẓa iɛdawen. Nekkini, ur nkireɣ ara tameṭṭut tefhem teɣra, yerna i urgaz d amɛiwen. Lḥeqq si zik i tesɛa. Ma tefka i nnif lqima, nettat d urgaz msawan, yeɛni d yiwen, dduklen, annect teswa tmeṭṭut i yeswa urgaz, imi ama dduklen ad xedmen axxam, mebla ma ur dduklen ara axxam, ulac axxam. Voilà.